Com'è andata? Come sempre, come sempre. Anzi, m'ha dito che l'è colpa de Leo. qua, qua, qua. Tanto. Diamo pari anche a loro due.